E patrimonio históriko di un pais ta parti di e memoria di un nashon. Konservashon di esaki ta parti di e konservashon nashonal. Monumentonan históriko ta konstrukshonnan ku ta eksigí pa no mishi ku nan balor òf alterá esaki. Algun manifestashon di patrimonio históriko ta di tal embergadura ku e por ta parti di e patrimonio regional òf di un distrikto. Konservá e tipo di patrimonio aki ta nifiká kuida e realisashon humano atraves di historia. Gabinete Eman ta identifiká su mes ku e pensamentu aki perfektamente. Awor, despues di algun aña di preparashon pa e guia di Ofisina di Monumento, e restaurashon di e watertoren na San Nicolas ta kla. Renovashon di edifisionan ku balor monumental den sentronan di siudat ta duna relevansia históriko na e siudat. Restourá nos edifisionan históriko en bèrdat ta hasi un siudat mas mihó. Dikon? Pasobra nan ta reflehá nos identidat, nan ta nos herensia i ademas banda di esei kada edifisio ta konta un storia riba nan mes. Ta hopi famia a biba den nan y ta hopi anecdotasnan tambe tin cu nos hende grandinan ta conta. Dus mi ta kere drechando nos edificio, treciendo nan bek den gloria, ta haci nos herencia mas grandi y ta refleha nos identidad como Arubiano. Kasi 30 bario tin atenshon di gobièrnu. Ademas di drecha infrastruktura, manera entre otro pone iluminashon, tin atenshon pa e aspektonan ku ta mehorá e kalidat di bida pa e habitantenan. Ta tene kuenta ku nan deseo pa yuda hasi barionan manera San Nicolas mas funshonal. E propio bario ta partisipá den e desaroyo, pa na final di dia e bario ta un mihó lugá pa biba, tantu sosialmente komo pa loke ta su infrastruktura. Fuera di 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 e desaroyo ku nan ta gusta ku hopi biaha manera mi a bisa nan tambe ta tin zeggenschap den dje ku nan tambe a duna nan aporte nan a nan a trese kambio den village mes ta tin diskushonnan unda ku nan a trese kambionan ku nan ker a wak i gobierno a komplekse ku esaki. Ke men e ta un e ta un teamwork unda ku gobierno hunto ku e profeshonalnan pero tambe hunto ku pueblo ta bezig ta desaroyando e barionan y bisando bo sa kico? E direccion ki nos ke bay pero nos ke bay hunto. Nos no ke nos no ke impone ariba e pueblo pero nos ke guia e pueblo anto dune un producto digno. Ademas di percura pa un bida digno di habitantenan den bario, e plan macro di e gabinete ehecutivo actual ta observa e revitalisacion di e ciudadnan principal. Den e esfuerso aki tin bista riba construccionnan di tremendo balor historico pa e habitantenan di e ciudad. E gracia di e edificionan aki no ta unicamente pa repasa nos historia, sino cu ley ta prohibi calke manifestacion cu por pone nan existencia na peliger. Structuranan cu ta simbolisa un gran orguyo p'e ciudadanonan caminda nan ta ubica. Bureau di Monumento ta identifica su mes cu e idea di restaura edificionan cu balor monumental den nos ciudadnan principal. Nos no ta wak solamente e obheto como un obheto riba su mes, pero nos ta wak full un vision di full e bario rond di dje y esey bo no por haci bo so como departamento, bo tin mas departamentonan encarga cu ta wak e parti ey manera DOW, dip, tur ta trahando hunto pa realisa e vision di drecha full barionan. Dus e ta bira un stedenbouwkundig aspect cu bo ta drecha y e monumento ta un parti di e plan total di drecha Aruba. Bureau di Monumento ta enkargá ku asuntunan general di monumento i e aspekto tékniko di edifisionan ku Fundashon Fondo di Monumento ta designá pa restaurashon. Fondo di Monumento ta esun enkargá ku finansiamentu. Bureau di Monumento tabata enkargá ku restaurashon resiente di algun edifisio. Ademas di edifisio di korte, tambe tin dos watertoren. E preparashon di e trabou di restaurashon di esakinan tabata un trabou basta intenso. For di 2003 a kuminsá ku e preparashon. Nan no ta proyektonan fásil di promé. Nan ta edifisionan hopi haltu. Bo ta papiando di un struktura di konkret di 30 meter haltu. Bo tin ku plani'é bon kon e trahadónan por bai ariba, pero bo tin ku wak tambe e aspekto konstruktivo kon e ta. Esun di playa tabata den un aspekto hopi bon, dus esei a bai tambe su preparashon mal lihé. Pero esun di San Nicolas di kuminsamentu a pone e vishon kaba ku e mester bira un museo industrial. I e ora ei ta bira mas difísil kon pa aserk'é. I tempu tambe ta pasa i nos edifisionan ta keda pará firme, pero tòg e konkret ta wòrdu ataká. I esei tabata dus e kaso di San Nicolas ku a. A puntra dus pa nos hasi mas estudionan mas profundo y unda a resulta di testnan laboratoriamente cu e concreto tabata carbonisa. Y esaki bo no ta hasi como departamento bo so, bo ta busca yen expertonan rond tambe pa yuda bo. Dus nos a busca un experto riba concreto, nos a busca laboratorio, tur pa duna nos un ayudo y conseho con ta e miho approach pa restaura e watertoren aki. Y esey a tuma su tempo, pero mi ta kere awe ta e momento cu tur e pasenshi ta wordo termina y ta wak e resultado di plania bon. Den otro palabra, e estado di e concret di e edificio di watertoren na San Nicolas tabata un reto importante inicialmente. E concret fragil a hiba na consideracionnan special pa fortifica e structura. E estado mas malo di e edificio aki tabata su estado di concret y esey a pone cu nos mester a busca un laboratorio pa haci e estudionan y esey a tuma su tempo y a resulta dus cu e concret tabata carbonanisa. Cu otro palabra, simpelmente bisa e concret tabata moli. Anto esey a pone cu nos mester a pone mas hero y mas concret den e toren y nos a hacié di parti paden. No di parti pafó, parti pafó nos a drecha e pleister, pero parti paden sí nos a pone tur e heronan extra den dje. Ora mester haci tipo di cambio drástico asina, ta tene cuenta cu e reglanan estricto cu ta guia restauracion di monumento. Oficina di Monumento den e cuadro ei ta observa reglanan internacional y tratadonan di ICOMOS, e International Council on Monuments and Sites, un organisacion no gubernamental dedica na conserva monumentonan di mundu. E monumentonan ta, e reglanan ta basta, basta streng y nos ta sigui richtlijnennan, nan no ta ley, pero toch door cu nos ke cumpli cu tur e leynan internacional cu Hulanda, Corsou, tur, tur ta sigui nan. Nos a sigui e reglanan ku ta di ICOMOS i UNESCO i den e kaso pa watertoren nos ta sigui e tratadonan tambe. Tin dos tratado ku eigenlijk nos ta wak pa e proyekto aki ku tabata e tratado di UNESCO di Venezia i esei ta un tratado ku ta papia generalmente kon bo tin ku restorá monumento. Pero pa e watertoren spesífiko tin un tratado yama e Tratado di Washington unda ta splika eksaktamente kiko bo tin ku hasi ora bo ta bai restourá edifisionan di konkret. Anto esei tambe ta un ku nos a sigui su su guia pa sa kiko mag di hasi òf no. Ki ora bo mag di kita konkret di un edifisio sí òf no. I e ta splika bo ki ora sí i kuantu estudio bo tin ku hasi pa tuma un desishon asina pa pa kita konkret. Un ta zomaar bo mag di hasié. Eigenlijk ora un edifisio bira un monumento i pió ainda ora e haña e status di monumento protehá, bo tin ku bai segun e reglanan. Bo mester un permiso, meskos manera bo mester un permiso ora di konstrukshon, manera nos ta yama e bouwvergunning, bo mester tambe dus un monumentenvergunning. Ya promé ku bo drenta e siudat, e watertoren na San Nicolas ta yama bo bon biní i ta un punto di inspirashon. E ta práktikamente un símbolo di patriotismo regional. Pero ademas di su arkitektura artístiko partikular, no por lubidá su relashon ku pasado. Su testimonio di un evolushon di akontesimentonan históriko despues di su konstrukshon na diesnuebe trinta i nuebe. Esaki tabata ántes un ofisina di ontvanger i lugar di paga awa. E edifisio di e watertorennan ta un di e promé strukturanan ka haya protekshon komo monumento. Nan ta un di e promé ophetonan ku a wòrdu protehá. Mi por bisa orguyosamente tambe ku e arkitektura ta hopi importante di e edifisio aki i Aruba ta e promé isla Dus ku ta protehá e arkitektura di e arkitekto Stuivenberg aki. Kòrsou tambe tin ophetonan di dje i m'a komprondé ku nos hermana isla ta bai sigui mesun kaminda i tambe ta bai protehá su ophetonan tambe awor. Tur hende sa dus ku e edifisionan ki a wòrdu diseñá spesífikamente pa awa. Nan ta dus monumento dus di awa i nan ta No solamente un monumento industrial, nan tambe ta refleha dus e ciencia di ingenieria civil. Y dus den e caso ki bo tin e parti dus di ciencia dus di bo tecnicanan, pero bo tin bo arte tambe di architectura. Anto den e caso ki e architectura cu e edificio ki a wordo diseña ta e arte di art deco y esey ta su estilo. E significacion di Watertoren ta eigenlijk pa Aruba cu e no ta solamente un edificio cu ta pomp awa bay ariba, pero e ta un edificio cu ta refleha nos historia di awa na Aruba, con nos a haya awa. E ta refleha dus e ciencia di ingenieria civil, e ta refleha architectura, pero mi ta kere mas principalmente y especialmente pa San Nicolas, e ta refleha un icono, un landmark cu di leu bo ta wak e caba. Ora papia di restauracion di un edificio cu balor monumental, ta tene cuenta cu aspectonan tanto pa loke ta fachada di e edificio como tambe e interior. Esey ta un pregunta cu tur doño ta bin puntra mi y nan ta kere cu Jesuse, ora e coy bira monumento bo no mag di haci nada mas. Wel, esey no ta e caso. Nos ta hopi streng di pafó, pero di paden si nos ta adaptá, pasobra nos un por fris un edificio ante e por wordo usá mas. Pafó, nos ta streng cu su afmetingennan, nos ta streng cu su coló, nos ta hopi, hopi streng cu su portanan y bentananan, nan mester bay bek den e portanan ey. Ora di daknan, den e kaso ki no pa watertoren pero den general, daknan no por bai wòrdu hisá. Nan mester bai riba e haltura i ángulo, loke a pasa ku edifisio di korte, trese bèk den su ángulo. Esei ta parti pafó. Dus esei ta hopi hopi strèng nos ta den dje. Parti paden si nos ta bira mas moderno ku ta posibel pa adaptá. Bo mag di pone airco. Bo mag di pone awa, pasobra antes un tabata tin awa den nos edifisio, pasobra bo tabata tin bo bester pafó. Dus esei mag awoki, bo mag di pone bo kushina paden. Dus antes bo tabata tin nos kasnan di kunuku ku fogon pafó, awo si mag di pone kushina paden. Dus tin yen kosnan ku bo mag pasobra e edifisio tin ku sigui, bo mester por sigui traha biba y tambe ricibi nos turismo pa admira nos herencia. Dus eseynan bo ta adapta, bo no ta fris den tempo. E reto mas grandi riba e edificio di Watertoren na San Nicolas tabata e estado di e concret. Afortunadamente a corigi e situacion aki. Ademas di soporta e rigor di tempo y expresionnan di festival di carnaval, ta bale la pena enfatisa cu e ta e simbolo di entrada di San Nicolas. Awor ku a drecha e edifisio ku karakter monumental aki i pon'é den su estado original, similar na loke e tabata ta hopi aña atras, e ta duna sierto glamour, énfasis i splendor na aspektonan históriko-kultural di e área. Un edifisio kaminda awor modernismo ta topa arkitektura monumental. De fakto, ora ekstendé un monumento, mester hasié den arkitektura moderno i ku material di awendia. Mester rekonosé loke ta nobo for di loke ta bieu, sin realisá falsifikashon di arkitektura. Manera ta mira den e konstrukshon nobo di glas na e edifisio di Watertoren, e mester keda den armonia ku e monumento. Asina mes, ainda ta mira un kombinashon artístiko ku detaye di struktura di ántes. Tin 342 monumento riba e lista di restaurashon i reskate di edifisionan aki ta un satisfakshon personal p'e direktora di Ofisina di Monumento. Un pregunta hopi personal ku bo ta puntra mi ayanan ku mi por kontestá ku hopi honor. Mi ta traha riba e edifisionan aki pasobra nan ta reflehá ku mi mag di traha riba arkitektura di nos arkitektonan di ántes i trese nan nan obranan bèk Den un splendor cu tur hende por admira nan awoki. Sí, e ta duna mi un alegria y honor pa traha riba nos edificionan monumental.